Вӑрнарти пушар хуралӗпе вӑрман хуҫалӑхӗ ҫӗнӗ техникӑпа пуянланнӑ. Ҫак саманта районта тахҫанах кӗтнӗ. Ҫӗнӗ машинсем мӗнпе уйрӑлса тӑраҫҫӗ, ку ыйтупа Елена Дмитриева корреспондент кӑсӑкланчӗ. Геннадий Валентинович 30 ҫул районти пушар чаҫӗнче водительте ӗҫлет. Ҫак тапхӑрта ҫулӑмлӑ инкекпе куҫа-куҫӑн пӗрре мар тӗл пулнӑ. Кашнинчех пӗр тӑхтаса тӑмасӑр ҫын пурнӑҫне ҫӑлма васканӑ. Пушар чаҫӗн автопаркне 15 ҫул ӗнтӗ пуянлатман. Ҫавӑнпа та ҫӗнӗ машинпа ӗҫлеме питӗ хавас пулнине пӗлтерчӗ Геннадий Валентинович. Малтан вот эп КАМАЗпа йӗтепин те пиллӗкмӗш ҫулта ӑна пачӗҫ. Япӑх ҫул ҫинче лайӑхрах пырать. Улттӑ на улттӑ. Проходимость пирӗн лайӑх ҫак машина. Малтан калаҫнӑ раципе халь ку насос панче калаҫма пулать, например, пӗрле. Урал машинӑн паха енӗ нумай. Вӑл хӑватлӑ, япӑх ҫулсемпе те ҫӳреет. Ҫавӑнпа ҫӑлавҫӑсем пушар тухнӑ вырӑна хӑвӑртрах ҫитме пултарӗҫ. Шыв цистернин калӑпӑшӗ те киввинчен пысӑкрах, ултӑ тонна. Кӑпӑк хатӗрлекеннин 360 литр. Пушар насусӗ ҫеккунтра 70 литр таран шыв пӗрӗхет. Ытти техникӑпа танлаштарсан ҫӗнӗ пушар машинисене тӗрлӗ хатӗрсемпе тивӗҫтернӗ. Кунта чӑннипех те темӗн те пур. Сӑмахран, ҫакӑ тӗттӗмленнӗ вырӑнта ҫул тупмалли система. Вӑл ҫутатать, ҫавӑнпа каҫхине те тӗттӗмленнӗ вырӑнта та ҫухалма памасть. Ҫак тытӑм ҫӑлавҫӑн маякӗ ятлӑ. Вӑл чи кирлӗ хатӗрсенчен пӗри. Ятарлӑ датчик ҫын ӑҫта пулнине кӑтартать. Енчен те ҫӑлавҫӑ ҫухалсан, ҫыхӑнӑва тухма пӑрахсан ӑна хӑвӑрт тупма пулать. Кунта пирӗн отсекра ломсем пур, пуртӑ, ножовка. Ӗҫлеме пулӑшать любой вырӑнта. Дополнительно пырать канистра, лампа, сивӗ вӑхӑтра ӗҫлемешкӗн машина пулӑшать, ствол, пробойник, йывӑҫ е кирпӗч металлоконструкцисене шӑтарса шыв парса тӑмашкӑн пулӑшать. Пушар чаҫӗнче техника пӗтӗмпех юсавлӑ. Ҫӑлавҫӑсем кирек хӑш самантра пулӑшма хатӗр пулин те ҫынсене хӑйсене те тимлӗ пулма ыйтаҫҫӗ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа кӑна районта тӑватӑ пушарта икӗ ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Пӗлтӗр пирӗн Вӑрнар районӗнче пурӗ 37 пушар пулса, пушарта виҫӗ ҫын ҫунса вилнӗ. Пушарсем нумайӑшӗ ял хушшинче, кил хушшинче пулать. Электрооборудование тӗрӗс мар усӑ курни пирки час-часах пушарсем нумай пулчӗҫ пӗлтӗр. Кӑмакасем мунчара, кил хушшинчи кӑмакасем юсавсӑр пулнӑ пирки. Ҫӗнӗ техникӑпа вӑрман хуҫалӑхӗ те пуянланчӗ. Автоцистерна, акапуҫпа трактор тата вӑрмана асӑрхаса тӑмалли комплекса туянма вӑрнарсене пӗлтӗр ултӑ миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫӗнӗ техникӑна ГЛОНАСС тытӑмӗпе ҫыхӑнтарнӑ. Ҫавӑнпа машинсене диспетчер йӗрлеме пултарать. Пирӗн малтанхи пожарный машини кивӗ, ЗИЛ-131, 1976 ҫулхи. Унпа пушара тухма та хӑрушӑ ӗнтӗ. Кунта веҫех ҫӗнӗ ӗнтӗ, рукавсем ҫӗнӗ ӗнтӗ, кӗреҫесем, ӗнесем, пуртисем тата леш енче ӗнтӗ тройниксем. Кунта виҫӗ тонна шыв кӗрет. Вӑрман хуҫалӑхне панӑ техника ҫут ҫанталӑка упрама, тӗрлӗ инкекрен сыхланма пулӑшӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Виктор Степанов.